U ovom tutorialu ću objasniti kako ukloniti bubuljicu sa lica. Dakle, veoma jednostavno i lako, a mnogima potrebno. Tako da, kroz par minuta ćete naučiti najjednostavniji korak u Photoshopu. Dakle, sve što treba, naravno, upalite program, prebacite sliku i nađite alatku, brush i kliknete desni klik na nju, posljednja alatka pod imenom Mixer Brush Tool. Kliknete na nju, zoomirate sliku više puta i što se tiče samo četkice, namestite na četkicu sa što većim razlaganjem, to jest brušem. Veličina oko 13 i to bi bilo to. Ja sam napravio kopiju samo da bi vam pokazao kako izgleda slika sa bubuljicom i bez bubuljice. Evo, sada ćemo to da odradimo. Također i ovdje isto izaberete istu alatku, veličina rekao sam oko 10. Što se tiče same alatke, ovakva treba da bude na izgled i to je to. I naravno, sa što više strana, recimo, kada radite, znači kliknete i držite miša malo sa leve, malo s desne strane, malo gore, malo dole, sa što više strana, da ne bi bila samo jedna boja i da se ne bi primetila stvarno razlika. I to vam je to. Evo, pogledajte, možete poraditi slike, stvarno nema razlike i ne može se primijetiti. Pogledajte, stvarno je odlično odrađeno. Tako da, to bi bio prvi tutorial iz Photoshopa, nešto najosnovnije. Kasnije krećemo sa nekim težim stvarima i to bi bilo to. Hvala.